Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 15, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Ndũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũsũngĩa Ruto ĩtina wa kũweta kana ndaaseũvya malelũ myaka 50 ya ũtongoi wake. Ngavana Wavinya Ndeti kũtongoesya ĩseso ya kwĩkĩa saii kandalasi sya kwaĩlya ũthũkũmi Masakũ. Amũika kuma Mount Kenya East kwenda ngwatanĩo ya ngema kũthingĩlĩla ngwatanĩo. Na Ndindi Nyoro kũvũthĩĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũseũvya kĩnandũ kya myako ya kĩ-maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ, tũnengelelye kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndisisya mawoni maku. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa President William Ruto kwĩyoo kanisanĩ kaũntinĩ ya Kiambu, na vala ũnawetie Kalonzo ta ũtaaĩsa kũseũvya lelũ wa kũthi kwake. Aiweta kana ĩvindanĩ yĩla waĩ silikalĩnĩ nĩwambĩĩsye mĩlati mĩnene. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ manene ma kyama kĩĩ kya Wiper mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩngĩ nĩwatũla silikalĩ mũtĩ kwa kũendeea kũomboanga nyũmba sya ene nthĩ kĩsakinĩ kya Mariguini kĩla kĩ South B mũsyĩnĩ wa Ilovi. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Wewe sasa, kama unangojea mtu akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, kwa sababu barabara ya kwenda kwako bado ni vumbi na bado ni ya matope, unamngojea akuje akupangie. Yeye mwenyewe, huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũvũthĩĩsya ũteti na ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, yu Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye vanene ũneeni wa President William Ruto. Kalonzo aiweta kana we mwene nĩwasukumĩie kwakwa kwa lelũ wa kuma Kibwezi, Mũtomo, Tseikuru na kũkwatany'a Ethiopia na kaunti ya Mombasa. Rais William Ruto alikuwa Kiambu. Badala ya kwenda kuabudu, alifanya mimi ndiye subject. Aninashambulia mimi. Anasema mahali natokako hakuna barabara. Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years. Not 50 years. That means 40 years of serious experience. Nikiwa vice president, I launched the construction. Kapeleka contractor by the name Sino Hydro. Nataka Ruto akanushe kwamba Sino Hydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa. I have heard His Excellency Kalonzo Musyoka explaining that when he was the vice president in Kibaki's time, he was approached by the permanent secretary for roads by then, Mr. Kinyua, who proposed that he would wish to have the road tarmacked. And he was proposing to start from Tseikuru, the home for His Excellency Kalonzo Musyoka, downwards. But because of the selfless leadership that he has, His Excellency Kalonzo Musyoka, I've heard him say that he authorized that the road begins from Mwingi to Tseikuru, as opposed from Tseikuru to Mwingi. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakosoa ĩtambya ya silikalĩ ya kũomboanga isaki sya Maringuinĩ ila syĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩseso ĩla ĩvanĩe kũthamya ene nthĩ mbee wa 2500. Kalonzo aiweta kana ngalĩko ya ũlei nĩkũũngama na kũĩkĩĩthya silikalĩ nĩyaatĩĩa ũtwi ũla umiw'e nĩ koti wa kũsiĩĩa ĩtambya yĩĩ, na ve waĩlu silikalĩ ũkony'a ene nthĩ vyũ ĩũlũ wa mũvango ũyũ wa kwaĩlya isaki ithi. We have in our possession a document issued by the Environment and Land Court at Milimani. And this document basically acts as an estoppel. It stops the Ministry of Lands, the Nairobi City County, and others who, under the pretense they want to do slum upgrading at Mariguini slums, very close to Mater Hospital, right? That they cannot proceed and do so because they had already issued a 21-day notice for 2,500 residents of Mariguini slum to vacate. Now we want to tell them to abide by the court order which stops them from carrying out this evacuation. O ta ũu nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yĩ mĩsinginĩ ya kũvũvũany'a na kũtelemangya ene nthĩ ĩla mekũomboangĩwa nyũmba syoo. Aiweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩvĩtĩsye ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kwĩsĩla kũomboangwa kwa nyũmba syoo nĩ kana kwaka nyũmba sya thooa ũvikĩka, kĩndũ kĩla kĩthĩtwe kĩyĩkĩa ene nthĩ wia na kũmatia thĩnanĩ mwingĩ. We must take this opportunity to caution this administration that under the guise of slum upgrading, affordable housing, they have caused serious aggression against the rights of the citizens of the Nairobi County. Not just Nairobi County, wherever else. This is why we as opposition are taking exception to threats, because it is not possible for these residents to plan even how their kids are going on holidays and how they are coming to start their next program, because you cannot live under fear. In a democratic state, we reiterate, citizens should never live under fear. Fear belongs to terrorists, not other people. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ĩseso ya kwĩkĩa saii kandalasi sya ũthũkũmi na athũkũmi ma silikalĩ yake nĩ kana kũendeea kũthingĩlĩĩla ũthũkũmi mũseo kwa mwene nthĩ kwĩanana na mwĩao wa 232 wa katiba ka nthĩ ya Kenya. Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nĩwĩkĩĩte mawalany'o ma kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti, na vala ĩngĩ waumya ũkany'o wa kana mũthũkũmi ũla ũteũthũkũma ũndũ vaĩlĩte nũkwĩthĩwa aivutwa wĩa. No matter whether we've had our hiccups here and there, I swear to God, mumejaribu. Tumejaribu bwana, tumejaribu. Zile vikombe tumepata hii mwaka na hiyo ingine. You know how many trophies have we gotten, you guys? Eh? We have been recognized. Eh? Wacha nikwambie, hata hii kurecogniziwa as the most influential, top 100 influential women in Africa was the dots from those departments. Ile dot ya huyu, ya hii department, hii yote ikashikanishwa, mama akafanya nini? Akaonekana. Kwa hivyo, when I shine, you shine. It is your shine. Because I cannot shine on my own. Na siwezi peke yangu. Vile niliwaambia, tufanye kama team. Hii ni team kubwa, team unbogable. The Governor's Cup was very successful. The staff meetings held early this year, we need to finish on nini, the letters of promotion. Chairman was briefing me, zimeisha. So ile tuliwa promise staff wetu tumefanya. Maneno ya insurance ilikuwa imeleta shida kidogo, kuna mtu alikimbia kotini, lakini hiyo tulimaliza, and now our staff can able to get hata vitu zingine siwaambia. There are some things I don't tell you. I fight, I take the fight myself. Kwa sababu nikiwaambia mtaanza kunini. Eh? Napiganaga vita zenu mingi sana. Eh? Maneno ya insurance inafanya sasa. Si ndio? Yeah. Mishahara, Kasanga. Mishahara. Today, inalipwa. Agripreneurs, you need to work with devolution to make sure that everyone that we are taking is from the county, and also we look at how we can divide the jobs according to the wards. All the wards must get equal numbers unless you do not have the profession there. So hiyo ni kitu nataka mfanye na ofisi ya devolution. Muhakikishe. Makatibu mko hapa pia, we must take from all the wards. Eh? To apply mpaka kwa ward. And proper nataka ni ward na village. Si kuchukua village moja watu tatu. Kila village ichukuliwe mtu. That is how we spread our wealth. Hawa watu wakiingia kazini, pesa zitatembea kila mahali, si ndio? Tukiandikana, tuhakikishe tumeandika also PWDs, because they also have families that they need to take care of. Asanteni sana, law public, tukisema maneno ya training, the ministers are here, katibus are here. We have to do training. The law cadres are the ones that are going for training first. Sisi tuko hapa kufanya kazi. Wakati wa siasa mnajua tunajua kuchapa. When it comes to siasa tutapiga. Wakati wa kazi tunachapa. So, wakati wa kucheza tunafanya nini? Kama vile tulicheza Saturday. Amwe ma atongoi ma mũika kuma kĩsionĩ kya Mount Kenya umĩlonĩ wa sua nĩmakũlya ngwatanĩo ya GEMA kũthingĩlĩla ngwatanĩo ĩla methĩĩtwe nayo kuma ngwatanĩo yaseũvw'a mwakanĩ wa 1971. Maineena kavindanĩ kala mekumbũla kĩvendela kya ngwatanĩo ĩĩ mũsyĩnĩ wa Embu, amũika nĩmakũlya mbaĩ ila iseũvĩtye ngwatanĩo ĩĩ maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩũteti. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. GEMA na Kindiki. Kiongozi wa mlima ni nani? Kindiki. Amũika aya maweta kana mbaĩ ya Kĩĩmanĩ ĩthĩĩtwe ĩikwata mbau atongoi ala maumĩte isionĩ ithi na meũvulana na silikalĩ ya katĩ, na ĩvindanĩ yĩĩ methĩwa maisukumĩĩa kũkwata mbau Profesa Kithure Kindiki kũtongoesya mbaĩ ĩno kwĩthĩwa nĩwe wĩ silikalĩnĩ ũmũnthĩ. Tungetaka tukumbushe watu wote kutoka GEMA ya kwamba miaka ambayo imepita, miaka 50, tumekuwa tukisimama pamoja. Wakati Mwai Kibaki alitaka kuungwa mkono kwa siasa zake, sisi kama familia ya GEMA tulisimama pamoja. Wakati Uhuru Kenyatta wanted the support of the mountain, we were united together and we stood as one people. When Rigathi Gachagua was deputy and alitaka kuungwa mkono na watu wa GEMA, we were never divided. We stood together as one people. We want to call on all of us from the Mount Kenya region. Wacha tusiwe na division sasa ati ya kwamba Professor Kithure Kindiki ndiye ako at the top. The same way we stood together with Mwai Kibaki, vile tu tulisimama na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Please, let us as a mountain people stand together behind Professor Kithure Kindiki, and that is how to make our GEMA unity grow stronger and stronger. Maiweta kana no nginya mũnini wa President Kithure Kindiki anewe ndaĩa kũtongoesya mbaĩ ya Kĩĩmanĩ. Maweta kana kĩvendela kĩĩ nĩ wonany'o wa kana aumĩte ũkalĩko ũla ũtongoesye mbaĩ ĩno ya Kĩĩmanĩ. Ni ya kuashiria kwamba kiongozi ambaye anaongoza kwa wakati huu kwa GEMA ni one Professor Kindiki. Na Kindiki tunaomba ni lazima, hata kama ni mpole, lazima apewe heshima. Viongozi wengine katika maeneo yale mengine tumeona wakimkejeli kwamba yeye ni mpole, kwamba yeye anaongea namna hii. Kama wewe ni mpole, si kusema wewe ni muoga. Kuwa mpole si kusema hujui maendeleo. In fact, watu wa maendeleo wa Mlima Kenya tunafurahi sana kuona jinsi alivyokuwa anagawa maendeleo, lakini tunamuomba zaidi atuletee maendeleo zaidi katika mlima. Kama vile tumesema, hii bendera tutaipandisha on the eastern side of the mountain to show that the region's kingpin anatoka Mount Kenya East. Ile siku kiongozi ambaye ako kwa ngazi ya juu zaidi atatoka Mount Kenya West, sisi kama viongozi wa mlima hapa tutang'oa ile bendera from the eastern side tuipeleke on the western side. Mayongela kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mũika na nthĩ ya Kenya kwenda maũndũ ma maendeeo ti ĩvinda ya kũsukumana kana atongoi kũkitana. In times like this, when our young people need opportunities, when our young people need skills, when our economy needs to be stable, when our country needs to develop, it is not a time to ask ourselves who is politically right or who is politically wrong. It is the time to ask ourselves where can we get our solutions to the problems we have. na suluhu zetu zote za zile changamoto tuko nazo ziko kwa serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Nthĩnĩ wa ũneeni woo maiweta kana mũvango wa kũtwaa kĩvendela kĩĩmanĩ nĩmavangĩte ũkathela na makaneena na mũsyĩ wa ũla wambatĩlĩtye kĩvendela kĩĩmanĩ kĩĩ Kĩsoi Mũnyao, vamwe na maspika ma mbunge sya ngalĩko ya kĩĩmanĩ kũmatetheesya nthĩnĩ wa mũvango ũyũ. Tumejipanga vile tutapandisha bendera. Tuko na ma young people ambao tumepanga hapa mbeleni tutashika hiyo safari kwenda kupandisha mlima. Tumepata hata communication kutoka kwa familia ya Munyao, ule alipandisha bendera ya Kenya kwenye hiyo Mlima Kenya. Hiyo familia, mmoja wao amejitolea kushikana na sisi ku make sure hii bendera ya Gema itapandishwa Mount Kenya, lakini on the eastern side. Lakini pia ni muhimu tuseme, hii bendera itapaa juu on the eastern side, lakini juu yake zaidi kutakuwa na bendera ya Kenya, kuonyeshana ya kwamba sisi hatupangi kujigawa na part nyingine ya Kenya. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwavũthĩĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũseũvya kĩnandũ kya myako, aiweta kana ũũ nĩ ũteti wa tene na kwenda kũvũvũanĩa ene nthĩ molwe nĩ mathĩna ala mamekũmbĩlĩte mevo ma kĩũkwati. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nyoro nĩwaweta kana kavindanĩ kala siasa syathengeea, ateti nĩmakothaa kwatha ene nthĩ maũndũ maingĩ na kũema kũweta ũw'o wa kĩla mekĩte, vala waweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ ũendeee kwonza kĩla mũthenya. Meshack David nũkũelesya. Nyoro aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwasya kana kavinda kaa twelekele ũsakũani mũnene, ateti mokaa na mawatho maingĩ. Aiweta yu silikalĩ ndyaĩle kwĩthwa ĩinenge ene nthĩ mawatho, vandũ vake ĩmaelesye maũndũ ala ĩkĩte. We must cease to become politicians all the time as leaders and become leaders instead. Because, you know, the issue of promising, promising all the time. I'm MP for Kiharu. If I call a baraza in Kiharu and only say what I want to do, what does that mean about what I have done? It means then I have nothing much to talk about in terms of what I have done. And therefore, also in the national scale, the government has a responsibility of telling Kenyans the kind of development we have seen for the last 3 years and 2 months. So that even as we talk about where we are going, can we first audit whether we have been prudent enough with the resources that Kenya has raised? Mũmbunge ũũ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnengane mawatho ma mbesa mbingĩ kavinda kala maũndũ ma vata ta kĩsomo maendee naĩ. Aileana na kũolwa kwa mbesa sya capitation na alimũ 20,000 ma JSS kũlea kũandĩkwa mũvangonĩ wa kũtũa. Close to 4 trillion borrowed in the recent past. That is enough money to have made education free, basic education free. We actually need only a top-up for the entire 3 years that has been there. We only could have needed only 100 billion to make education totally free in terms of basic education. The money we have borrowed is enough to have made education in the tertiary institutions free for all the over 500 undergraduates in our universities, both in public and private. Kũkonia maũndũ ma umĩlu wa silikalĩ kwa ene nthĩ, Nyoro nĩwenda silikalĩ ĩelesye ene nthĩ ĩũlũ wa silingi trilioni 4 ũndũ itũmĩkĩte na maendeeo ala silikalĩ ĩkĩte nasyo. Aikũlya no kana vethĩwe na umĩlu na maendeeo menekee vandũ va kwĩkũna kĩthũi vate maendeeo. Kenya has borrowed 4 trillion shillings in the last barely 3 years and 2 months. So that is enough money. And I want you to hear this. 4 trillion Kenya shillings is the money we have borrowed as a country. Close to 4 trillion in the last 3 years and 2 months. And 4 trillion shillings is the one we have borrowed, as I keep saying, in the official book of loans. There are other debts on the side which are borrowed illegally. So 4 trillion shillings, before we talk about the launching of Trillion Shillings Fund, I would request those who are in government to come first and face Kenyans and tell them what the government has done with the 4 trillion Kenya shillings that Kenya has borrowed in the last 3 years and 2 months. We are coming to launch a trillion fund in Kenya today. or we are planning to do that. Can the government first face Kenyans and explain one sequentially from number one? Where has the 4 trillion Kenya shillings the government has borrowed gone to? Because as we talk about what we want to raise, can we first audit what we have already incurred so that we see the better way of moving forward as a country? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũthenya ũmwe ĩtina wa andũ nyanya kwasya mathayũ moo kwĩsĩla mbanganĩ ya lelũ lelũnĩ wa Kericho kũthi Nyamira, mateleva nĩmaendeea kũthuthw'a kwĩthĩwa me metho na kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwĩsiana na mbanga ii ila syongelekile mwaka ũũ na mũno mwainĩ ũũ wa masikũkũ. Aineena ĩtina wa kũnengane sikũkũ kwa ngwatanĩo ya atavany'a ma wodi ya Masongaleni, kaũntĩ ya Makueni, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwakonany'a mbanga ii na mateleva kũtwaa ngalĩ me anou, amwe me amile na angĩ kũtwaa ngalĩ mĩtũkĩ na kĩvũvũ kya kũketha ilovia mbeange ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ na kwĩna andũ aingĩ. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Mbanga ĩla ĩkĩtĩkie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa wa kwambĩlĩlya ũu kĩsionĩ kya Nyamira ĩtiie maithi vandũ nyanya mate thayũ me vo andũ atano ma mũsyĩ ũmwe ĩtina wa ngalĩ mũthemba wa trela kũkimana kyongo kwa kyongo na ngalĩ ya abiria lelũnĩ wa kuma Kericho kũthi Nyamira kyumwa kĩmwe ĩtina wa mbanga ĩngĩ ta ĩĩ kũkĩtĩka kĩsionĩ kya Miasenyi kaũntĩnĩ ya Taita Taveta lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi vala ngalĩ ĩngĩ ya abiria ĩnakonganie kyongo kwa kyongo na ĩloli ya trela. Vala ĩneena na kameme kaa, Doctor Wambua akonany'a mbanga ii na mĩtũkĩ sya lelũnĩ sikeonĩ sya kũketha ilovia mbingangĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Oyu nĩwĩsĩ andũ ma ala mekũna biasala matũmĩa ongela tikiti unnecessarily. Nĩkwĩthĩwa meenda mũndũ wĩthĩe nĩwa cover two trips. Kĩndũ kyu na isyoka ũsembia nĩ kana ũsyoke andũ ala angĩ. Katika list ya kũsembia andũ, nĩvo cause accidents. Kwĩthwa wĩ careful na kũkua andũ ta andũ, na kwĩthwa wĩ mwĩanĩe nĩ mbesa ila ũkwata during this time. Kĩla mũndũ onthe no mwĩanĩe. Na ndwĩthwa nĩwe ũkwatĩw'e nĩ mumo nĩkwĩthwa andũ nĩtũvikie wakati wa Christmas andũ maina vandũ menũkĩte. Maina vandũ maendete. Kwoou, ndeleva syonthe ikue andũ nesa, ikue abiria nesa, na syĩ become very careful during this time. Nĩkwĩthwa twĩendelea kwasya andũ mĩthemba ĩsu. Kwĩanana na livoti ya mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ wa NTSA nĩ kana mbanga sya lelũnĩ mwakanĩ ũũ wa 2025 nĩyongelekile ĩsiany'o na mwaka mũvĩtu wa 2024. Vala kũvikĩa matukũ 2 ma mwai ũũ wa 12 mwaka ũũ, andũ 4458 maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ sya lelũ. Ĩũlũ wa kũtwaa ngalĩ na mĩtũkĩ, Doctor Maurice Wambua ĩkonany'a mbanga ii na mateleva kũtwaa ngalĩ me anou na angĩ matũmĩĩte ndawa sya kũmila. Andũ aingĩ metwaa ngalĩ naĩ. Andũ aingĩ nĩmeũkw'a during this time. Nĩkĩ? Nĩ kũndũ wa kwĩthwa me intoxicated. Metwaa ngalĩ, metwaa kĩsiko. Kwoou ndĩũthũkũlya, o ndikũlya mateleva onthe methe me careful. Also tũsisye level ya kũtw'a andũ ala meũnyw'a na meĩthĩa nĩmatwaa ngalĩ. Andũ ala manyw'a na ĩthĩa nĩ mateleva makuĩte abiria. Damage ila makwetwa cause kwa families na sio sya families nĩ mbingĩ mũno kũlingana na ũndũ twonete yu kwaisya, oyu twĩ na ĩsũku, lakini area ila itokamba nĩ kũaffect na almost andũ mavelekete 20 nũndũ wa accidents. Kĩndũ kyu nĩ kĩthũku na kyaĩle ũsiw'a, especially twelekele wakati huu wa Christmas. Doctor Maurice Wambua aneena kĩĩ ĩtina wa kwĩthĩwa na ũmbano wĩ mwanya na ngwatanĩo ya atavany'a kuma wodinĩ ya Masongaleni kĩsionĩ kya Mwanyanĩ wodinĩ ĩĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Vala ĩtina wa kũmanenga sikũkũ waelesya ndongoi sya ĩkanisa syĩ na kĩanda kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mũno ũnywi wa ũkĩ katĩ wa mũika. Oyu ũlevi ũla wĩ vaa wa syana sya sukulu katika masoko maitũ ala me vaa around nĩ wingĩvie wa city. Andũ aingĩ, syana inavingie sukulu lakini imwe syĩsyoka syĩ intoxicated already nũndũ wa ũlevi ũla syũnyw'a na kĩtindo kĩthũku na mĩlaa na vangi na kĩla kĩndũ kyonthe kyaina. Nenda kũlya kanisa yingĩle katika area ĩno nĩkwĩthwa syana ii sitũ syananga nĩsyo tũkwĩthwa tũikwetye ũnĩ wake na ndwĩsa kwĩkwatya mũndũ already nĩ intoxicated. The levels of drunkenness oyu ĩla yĩvo, ona ũkaisya makanisanĩ, imwana mbingĩ syĩkw'o makanisanĩ. Ala mekw'o nĩ eĩtu na iveti. Imwana syonthe nilikile syĩndũ nthũku. Nenda kũlya kanisa yĩthwe yĩ kipaumbele. Na ndikũlya atongoi also methwe me kĩelelezo kĩseo. Methwe me a good example to the youth when it comes to the use of alcoholism na madawa ya kulevya. Nĩkwĩthĩwa ona kĩu twonete ũtongoinĩ mwingĩ, too much reckless drinking. Ũkethĩa ũtongoinĩ. Kwoou ĩla syana syĩkwona atongoi maendeeo, then what are they thinking? Melika ata, meona ethwa mũtongoi enda kwĩkala, nakwa nĩkalũle kĩnĩ kana kake namba ũmina sukulu, nĩkekate sukulu. Kwoou ndonya kũlya kanisa ĩlikĩle. Mũtongoi TV kuma Mwanyanĩ, Masongaleni Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tũminĩte ũkũnengelelya, nĩona mũndũ ũkwasya nĩ ũla wembe wa matoonĩ, mũneeni Kĩlonzi mwene tũwembe, nĩendee na kũatĩĩa maũvoo na nĩenda kũtavya Ruto aekane vyũ na Kalonzo. Kalonzo ti Raila. Na ĩndĩ ũsu woni wake ũngĩ akasya, nĩthĩie twĩ na kula na matukũ matale mai kĩlĩko nĩ Buda kuma Katanga. We naku wĩasya ata? Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 17 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 990 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na ũkũmanyĩthya amũika kuma sokonĩ wa Matuu ungu wa walan'yo woo wa Sisi kwa Sisi nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũthea soko ũsu ũla maweta ta wĩ na kĩko kingĩ. Amũika nĩmathingĩlĩla vata wa kwĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ matheu nĩ kana kũsũvĩana na, kana kwĩsũvĩana na mawau na vala mathuthya ekali ma soko ũsu kwĩkĩĩthya ũtheu kĩla ĩvinda. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Amũika aya mewete ta moosie ĩtambya yĩĩ nĩ kana kũmina kĩko kĩla kĩthĩĩtwe mĩtaanĩ ya soko ũyũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwĩyumĩlilye vyũ andũ ma mũika vamwe na mavasita na andũ ma Matuu tũtute soko witũ wa Matuu. Na kĩtumi nĩ kyaũ? Ĩla andũ me viasalanĩ, syana syĩthaũkĩa kĩkonĩ, na kũkaumĩla outbreak, kĩla mũndũ Matuu ethe mũisyonĩ mũnene. Na twoona nũndũ kĩndũ kĩĩ tũnakyumĩlile twĩsĩ kaĩ tũtetheew'a, twoona ũvakilĩĩlw'a, twasya, "Sisi wacha tuchukue wajibu." Ĩkenda wĩsa ĩthĩa nĩtweyumĩlya na nĩtwatetea andũ maitũ, na twĩtuta soko witũ wĩthe wĩ mũseo. Tumesafisha soko leo na tumejitokeza. Tuko hapa kama maGen Z, kusafisha soko, hakuna kitu ingine. Yeah, na God atatusaidia. Ũmũnthĩ ũũ nĩ mũthenya wa kelĩ twĩng'arisya soko witũ, ĩtina wa w'o kwĩthĩwa wĩ na kĩko kingĩ mũno, na nũndũ tũineena ithyonthe, ĩla Clem ũnatũneeneie, twasyaĩĩsya tweteelete twone kana ve ũndũ veĩkwa, na ĩla twonie vai action ĩkũtekiwa, nĩw'o twĩyũmbanisye twooka team Sisi kwa Sisi, twang'arisya soko. Ona Mũli nũnatũnengie support, nĩ ũmũnthĩ ũũ nĩw'o mũthenya wa kelĩ. Na ĩndĩ twĩtũngĩa Clem mũvea mũnene, na nĩtũendeea na kũkwatana moko ithyĩ ta anarika ma Matuu, tũendee na kwaĩlya soko witũ. O aingĩ meweta kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainakwatwa nĩ mawau ala matonya kũkany'a na kĩko. Soko witũ wĩthĩĩtwe wĩ na kĩko kingĩ mũno, na twĩ na timu yĩtawa Sisi kwa Sisi, twayumĩlya wanarika, twasya ũmũnthĩ nĩtũũsafisha soko yitũ, na kwa oyu nĩtwasafisha soko yitũ. Yu vala tũvikĩte, nĩtũũmantha mũthenya ũngĩ bado tũke tũsafishe, tũminũkĩlĩĩlye soko yitũ ĩkale ĩ ntheu. Nũndũ soko yitũ ĩla yĩna kĩko, ithyĩ nithyĩ twĩ thĩnanĩ. Syana sitũ ila syũthi ũthaũkĩa kĩko kĩu, o naitũ outbreak ĩkaumĩla ya ũwau, nithyĩ tũtonya ũkwatwa nĩ mowau asu. Kwoou ithyĩ tũyumĩlisye, twĩenda kũthesya soko yitũ tu. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. President William Ruto nĩwakathĩĩa Truphena Muthoni, ũla ũnavunzisye record ya kwĩkwatĩla mũtĩ kwa ilungu ya masaa 72 vate kũthyũmũa, na vala waweta kana ũũ nĩ wonany'o mũseo, na mũno kavindanĩ kaa nthĩ yonthe ĩendeee kũsukumĩĩa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. President Ruto ĩngĩ nĩwamũtw'ĩkĩthya Truphena ambassador wa ĩseso ya kũvanda mĩtĩ bilioni 15 na kũmũnenga ndeve ya HSC kwa kwĩyumya kũtetea na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na vala ĩngĩ wamwatha ndambũka ya nthĩ ya Brazil. We're trying to tell people to go back to nature for healing, and especially people, because we have mental health crisis across the world that is directly, We do. We do, connected to environmental degradation like wildfires. Even here in Kenya, we have wildfires, Yes. and floods and droughts, Yeah. and victims have post-traumatic stress disorder. The other thing is to help people to fall in love with nature, because I believe that conservation begins with love, and that before we plant a million trees, we Yes. must nurture a million hearts that care. You have said something also very profound. We have a real serious problem of mental health. Yes. You know, and therefore, whatever it is that we can do, whatever contributions that we can make to assist with, you know, supporting the people who would otherwise suffer from mental health, just maybe by associating with nature, Yeah. you know, and, you know, people cooling down. Yes. And it's amazing. Yes. I mean, I can't believe this. This is profound. Thank you. Yeah? I am sure that it's going to have a big impact. Yes. That people will think about trees much more positively. Sure. And cutting down a tree, you have to really think. Sure. Kũngĩ nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko sya eĩtu kũitava me anini na kũkĩlya kĩũkwati ala masyaĩte na ũkũũ mũnini kĩsionĩ kya Mjambere ĩla yĩ Kisauni, kaũntĩ ya Mombasa, yu amwaitũ na eĩtu mbee wa 85 nĩmakwatie maũvundĩsyo me mwanya ma wanake kana kũvaka makeup. Walany'o ũũ nĩwawetwa kwĩthĩwa ũvanĩte kũkitana na mathĩna ma mawĩa na kũmony'a eĩtu aa ũthũkũmi kĩvathũkany'o, vala kwĩsĩla maũvundĩsyo aa mekwĩthĩwa na ĩvuso ya kũvingũa viasala syoo na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineena kavindanĩ kala wakũsĩĩa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa 85 ana ala maminie kosi ya kwĩyanakavya, MCA wa ward ya Mjambere Amria Juma Boy nĩwaweta kana yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũkitana na syana sya eĩtu kũkua mavu syĩ nini kana kwĩkala mana. Hii ni graduation ya pili, tulianza mwaka jana, tukachukua wanafunzi 100, wakagraduate about 50%. This time pia tumechukua 100 na wanagraduate 85 graduates. Sasa kuna improvement from last year, tunaambia kongole, na hii kazi ya mkono huwa haitupi, haina pia tax. Wao wenyewe wataweza kujisaidia na kujiendeleza instead ya idleness. Naam, na kufikiria ndoa za mapema tumeziprevent, pia mugoka, naam, na early pregnancies. Ĩngĩ mũlati ũũ nũvikĩte kũtethya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu mbee wa 130 na ala yu ĩtina wa kosi ĩĩ makwĩthĩwa maivingũa mawĩa moo na kwĩyandĩka, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa. Tuna young mothers in this, hii pia cohort, about five young mothers. Pia tuna wengine wanasema pia wao ni single mothers. Sasa na young mothers mimi naona ni same. Sasa pia tumewatoa kutoka ile despair, wanaona kwamba life kidogo imewachenga, lakini vile wamekuja kuembrace hii program, it's free of charge, hatu charge anything, it's free. Wao tu kazi yao kununua uniform peke yao, and they attend classes 3 months, alafu exam 1 month. Yes, approximately 4 months. 4 months, na hiyo ingine cohort ya pili 4 months, na wana graduate kwa pamoja. Amwe ma amanyĩw'a katĩ wa aa 85 maminanie na kwĩkĩwa ngovia nĩmakathĩĩe mũlati ũũ, maiweta ta ũvikĩĩe kũmatethya kũkitana na mathĩna ma mawĩa na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Basically, naweza sema kuwa Amria's Foundation imenisaidia kwa mambo mengi. Mimi si single mother, lakini mimi ni form 4 dropout. So mimi ni form 4 dropout na nilikuwa tu niko nyumbani, sina kazi yoyote, na ilivyotangazwa na ikasemekana ni bure, nikasema, "This is my opportunity, wacha niende." Since makeup kuanzia na kitambo, it's my passion. Ni kitu kenye napenda, ni makeup ni kitu kenye nimekulia nacho kuanzia na udogoni. So nikasema, "This is opportunity for me, niendeleze penye nilikuwa sahii, niendeleze ujuzi wangu." So kupitia Amria's Foundation imenisaidia kwa mambo mengi, kuanzia kusort out brushes, kuanzia kupaka concealers, yani vitu vingi kiujumla. Kabla nije hapa nilikuwa tu mimi ni housewife, nilikuwa tu nyumbani nalea watoto wangu watatu, nikawa nimekaa tu idle. Nikaona hii foundation ilipokuja, huu mradi ulipokuja, nikaona at least nije nifanye, at least nijiemploy hata mimi. Ĩngĩ yu nĩmaumya wĩtano kwĩ syana sya eĩtu wadinĩ ĩsu kwĩyumĩla kwa wingĩ kavindanĩ kala myanya ya mũthemba ũũ yaumĩla nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka. Ambao waingie ndani ndo ili wafunzwe more kuhusu hizi makeups, na ni muhimu sana sana, wasikae nyumbani idle. Juu huko nje maisha ni ngumu sana, na wanafaa, ukikaa nyumbani hakuna mtu mwenye anaweza kutegemea ila tu kujitegemea wewe mwenyewe. Imenisaidia sana na haijanisaidia peke yangu, hakika na mimi nitaenda kuwaeleza na wengine, na pia nitajaribu na mimi kuwasongesha wengine kadri na mimi nilivyofundishwa, na mimi nitawafundisha wengine. Hakika tutaendelea kwa wingi, tutakuwa turandirandi ovyo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũikunĩkĩla o mawoni elĩ, nĩona mũndũ kwasya nĩw'o lelũ wa kuma Mwingĩ kũthi Syaikũrũ nĩ mũthũku mũno, kwoou Kalonzo oosa silikalĩ asisye lelũ ũsu. Na wa mũthya akasya, nĩ ĩkũlyo ũkũlĩtye, mbona Ruto ndeũtala ũndũ ũneekie ĩvinda yake na President Uhuru Kenyatta? Aekane na Kalonzo vyũ. Nĩ Titus Mwongela kuma Watema Makueni. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, o ũndũ ũmwe na ũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũitũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kwĩyoo kya kwaĩla.